Desde aña pasá kaba nos ta tende hendenan ku ta keha tokante di nan no ta haña nan plachi di number. Hendenan ku kier paga nan impuesto, nan ke paga nan motorrijtuigbelasting, pero na DIMP, na Departamento di Impuesto bisa nan no, Bosonan no por paga, bosonan pasobra no tin plachi di number. Ta algo incomprendibel cu na 2026 un departamento asina aki ta trece esaki padilanti. Di otro banda tambe, nos tin hendenan cu kier paga. Fo'i di prome cu october caba nan kier paga. Pero kico ta wordo bisa di de departamento di impuesto? No, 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 bo no por paga ainda. Ke men, ami no ta komprondé. Un persona ku kier paga su impuesto di motorrijtuigbelasting, pero nan ta bisa no, bo no por paga ainda. Si e persona ta bin ku e plaka pa paga, laga e paga. Òf mester drecha e sistema. Òf sigur mester drecha e sistema. Pero oke, esei ta aña pasá, dus mi di. Laga nos duna beneficio duda, laga Departamento di Impuesto traha riba loke por ta, paso ey, error ta humano, cos no bay fout. Pero nos ta yegando februari y atrobe pueblo ta acerca fraccion di PPA ta bisa nos tende, Meneer Pieters, parlamentario, Lanta fe soño y wak e realidad pasobra ami ke paga belasting, pero nan no ta tuma e placa pasobra no tin plachi di number. Anto e persona aki mester bay huur auto of fia auto fe otro hende. Kico ta pasando riba e isla aki? E koki no ta bon. Ken ta para responsabel pa por ehempel gastonan di huur, di fia, etcetera, etcetera cu e ciudadano ta pasando den djele? Ken ta para responsabel pa esaki? Minister Geoffrey Wever ta bay para responsabel? Departamento di Impuesto ta ta ricibi hopi placa fo'i di fo'i di ciudadanonan, dus e ora nos ta nos ta expect, nos ta spera tambe cu nos ta haña un bon servicio. Anto esaki sigur no ta un bon servicio. Si Departamento di Impuesto ta un compania priva, Awe e ta den un problema grandísimo. Shon Dushi, nos mester drecha e sistema. Outomatisá e sistema aki pa si despues di un temporada bo no ta paga bo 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 belasting, bo impuesto, e ora outomátikamente mi ta mi ta wanta e plachi den. Pero no por ta asina ku ami komo siudadano ta sali perhudiká pa motibu di inefisiensia den e sistema di pago di entrega di plachi. No por.